السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ سنة خامسة ابتدائي، إن شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم أعزائي التلاميذ نكمل معكم في كتابكم كتاب الدروس على صفحة 88 و 89. قبل ما نبدأ هذا الفيديو أعزائي التلاميذ، ما تنسوش تدعموني بإعجاباتكم، واللي أول مرة يدخل للقناة ما ينساش يضغط على زر الاشتراك راهو موجود juste أسفل الفيديو، ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. هاي نبداو على بركة الله. Je joue avec les lettres et les sons. أنا ألعب بالحروف والأصوات. Lis à haute voix. Recopie les mots à double consonne sur ton ardoise. اقرأ بصوت مرتفع ونقل الكلمات اللي فيها double consonne، معناتها تحتوي على يعني أحرف مضاعفة، sur ton ardoise، في لوحة تاعك. Massinissa: Non Nariman, ne jette pas les boîtes de conserve par terre. Grand-mère: avec tous ces déchets par terre, notre planète ressemblera à une grande poubelle. ماسينيسا قالها ناريمان، قالها لا ناريمان، ما ترميش العلب المصنوعة من الحديد في الأرض. Grand-mère قالت لها: avec tous ces déchets par terre، بهاد كاع الأوساخ الموجودة في الأرض، notre planète ressemblera à une grande poubelle، الأرض تاعنا راح تولي تشبه القمامة كبيرة. Consonne souvent doublée، consonne jamais doublée، consonne rarement doublée. Les consonnes يعني الأحرف اللي غالبا ما تتضاعف، عندنا le C، F، L، M، N، P، R، S، T. Donc تقدر احنا نلقاو بزاف هاد C C، F F، L L، M M، يعني نلقاوهم مضاعفين. بصح consonne jamais doublée اللي نقدروش كاع نضاعفوها، عندنا le H، jamais تلقاوه H H، يعني deux H، non. G، le K، V، W و le X. Consonne rarement doublée، الأحرف اللي مين داك تلقاوهم مضاعفين، عندنا le B، le D، le G. في السؤال الثاني واش قالك؟ Choisis le mot qui convient. خير. دوك هنا نمدو لكم فراغات، نمدو لكم هنا كلمات، راكم رايحين تحطوا كل كلمه في مكانها المناسب. عندنا maîtresse المعلمه، sale يعني متسخه، classe القاعه والقسم، nécessaire الاساسيه، donner يعني تعطي، nettoyer يعني تنظف. Donc la classe est sale، il faut la nettoyer، la maîtresse va donner des outils nécessaires aux élèves، des balais، des gants et des sacs à poubelle. La classe est sale، القسم راهو موسخ، il faut la nettoyer، لازم نقوه، la maîtresse va donner des outils nécessaires aux élèves، يعني راهي رايحة تمد الأدوات الأساسية للتلاميذ، des balais، des gants et des sacs à poubelle، des balais والقفازات و surtout les sacs à poubelle. عندنا في la troisième question: ta ou ton camarade lit les mots suivants، tu les classes dans le tableau. هنا عندنا le ciel، la brioche، le piano et la bouteille. Donc عندنا le ciel، مدلك هنا tu entends ei، كي تسمع في هاد الكلمة، في كل كلمة، يعني في أي كلمة من هنا تسمع ei، كلاسيها هنا. Tu entends iel، كل كلمة تسمع فيها iel تحطها هنا. كيف كيف tu entends io، c'est la même chose، tu entends ia، كيف كيف. Donc le ciel، iel، tu entends iel، le ciel. La brioche، ioche، هنا io، la brioche. Le piano، donc هاد ثلاثة c'est bon، le piano، عفوا هاد الاثنين c'est bon، le piano، ia، tu entends ia، le piano. من بقات لنا la bouteille، la bouteille، tu entends ei، la bouteille. C'est simple. Donc في ei عندنا la bouteille، iel le ciel، io la brioche، ia le piano. قال لك في السؤال الرابع: En petit groupe, écris des phrases avec les mots du tableau. Tu compares tes réponses avec celles de ta ou ton camarade. قال لك مجموعة هكا صغار، écris des phrases، تكتب جمل، avec les mots du tableau، يعني تستعمل هادو الكلمات تاع هاد الجدول. Donc في كل كلمة رايح تكون منها جملة مفيدة، ومن بعدك رايح تقارن بين الإجابة تاعك والإجابة تاع زميلك أو زميلتك. Donc نبداو ب la bouteille. J'ai acheté une bouteille d'eau. شريت قرعة تاع ما، سهلة. Le ciel, le ciel est nuageux aujourd'hui. السماء راهي مغيمة اليوم. La brioche, cette brioche est très délicieuse. هاد البريوش بزاف بنين. Donc عندنا le piano, mon frère joue du piano. خويا يعزف بالبيانو. J'ai acheté une bouteille d'eau. Le ciel est nuageux, عفوا nuageux aujourd'hui. Cette brioche est très délicieuse. Mon frère joue du piano. نروحو دوكا la dictée. اعزائي التلاميذ، ندير لكم برك هنا petite remarque في ال dictée، في الاملاء. شوفوا كش واحد من افراد العائله منين داك يقرا لكم نص صغير هكا، نتوما تكتبوا، هو يقرا لكم oralement نتوما تكتبوا هكا، يقرا لكم surtout lentement، بالعقل هكا، باش تفهموا، تشوفوا التناسق تاع الاحرف وتقدروا تكتبوا كلمه صحيحه correcte. Donc انا دوكا مش نقراها لكم lentement puisque عندنا une autre page، عندنا صفحه واحده اخرى. Donc نقراها لكم rapidement، نفهمها لكم، وشوفوا واحد من افراد العائله يقراها لكم lentement. Les bouteilles en plastique sont dangereuses. Elles menacent la vie des animaux. Pour protéger la terre, il faut faire le tri des déchets: verre, papier, métal, plastique. Les bouteilles en plastique، القارورات تاع البلاستيك، sont dangereuses، يعني خطيرة. Elles menacent la vie des animaux، يعني تهدد حياة الحيوانات. Pour protéger la terre، باش نحمو الأرض، il faut faire le tri des déchets، لازم علينا نقسمو الأوساخ، يعني كل نوع نحطوه. Donc نشوفو par exemple عندنا الزجاج نحطوه مع الزجاج، ما نخلطوهش، papier مع الاوراق مع الاوراق، الحديد مع الحديد، بلاستيك مع بلاستيك، يعني ما نحطوش papier مع ال verre ونخلطو. Donc هذا واش حبوا يقصدوا في هاد ال paragraphe. نروحوا اعزائي التلاميذ للصفحه 89. Je m'entraîne، انا اتدرب. J'aime la forêt، انا احب الغابه. Ensemble, nous allons la protéger. مع بعض رانا رايحين نحموها. Pour protéger la terre, il est important de préserver les arbres. La forêt donne du bois pour la construction des maisons et la fabrication de papier. Elle protège le sol. Les animaux vivent dans la forêt. Les grands arbres donnent l'air frais. Leur feuillage favorise les pluies. Il ne faut pas couper un arbre car il dégage de l'oxygène. واش معناتها؟ Pour protéger la terre، باش نحمو الأرض، il est important de préserver les arbres. لازم علينا نحافظوا على الأشجار. La forêt donne du bois pour la construction des maisons et la fabrication de papier. الغابة تمد لنا الحطب باش نصنعوا به البيوت. Elle protège le sol. Les animaux vivent dans la forêt. يعني تحمي الأرض، الحيوانات يعيشوا في الغابة. Les grands arbres donnent l'air frais. الأشجار الكبيرة تمد لنا الهواء المنعش. Leur feuillage favorise les pluies. Il ne faut pas couper un arbre car il dégage de l'oxygène. ما يلزمش علينا نقطعوا كاع الأشجار parce que تمد لنا الأكسجين. Lis l'affiche, de quoi s'agit-il؟ اقرأ هذا الملصق وعلاش على من يهدر. Donc واش قالك؟ قالك j'aime la forêt, ensemble nous allons la protéger. Donc comment ولا نقولوا بلي il faut protéger la forêt، يلزم علينا نحمو الغابة. Par exemple نقولوا il s'agit de l'importance de la forêt par exemple، راهو يهضر على أهمية الغابة. هذا بالك يكون titre يعني مناسب، عنوان مناسب. Il s'agit de l'importance des forêts ولا de la forêt، يعني يهضر على أهمية الغابات. قال corrige ce qui est faux pour expliquer pourquoi il faut protéger la forêt. صحح كل خطأ، يعني كل جملة خاطئة باش راك رايح تشرح وعلاش يلزم علينا نحميو الغابة. Le bois est important pour construire les maisons. الحطب هو مهم باش نبنو، نصنعو البيوت. Donc واش قال لك هنايا؟ La forêt donne du bois pour la construction des maisons. Donc هنا c'est vrai ماشي faux. قال لك تخير الجمل الخاطئه. Les arbres ne dégagent pas de l'oxygène. الاشجار ما تمدناش الاكسجين. واش قال لك هنا؟ Il ne faut pas couper un arbre car il dégage de l'oxygène, puisque تمدنا l'oxygène. Donc هنا c'est faux. La forêt donne, عفوا, c'est faux. Les arbres dégagent de l'oxygène, معناتها الاشجار تمدنا الاكسجين. La forêt donne des ordures. هذه الغابة تمد الأوساخ. Non, هذه حاجة باينة بلي ماشي الغابة اللي تمد الأوساخ, حنا اللي نديرو الأوساخ. Donc la forêt, واش قالك؟ قالك la forêt donne du bois, تمدلنا الحطب. Donc ما تمدلناش الأوساخ, تمدلنا حاجة مفيدة, الحطب نسحقوه. La forêt donne du bois. Les arbres donnent l'air frais. الأشجار تمدلنا الهواء المنعش. Les grands arbres donnent l'air frais. Donc c'est vrai. Les animaux ne vivent pas dans la forêt. الحيوانات ما يعيشوش في الغابة. Donc نشوفوا قالك elle protège le sol. Les animaux vivent dans la forêt. الحيوانات يعيشوا في الغابة. Donc c'est faux. التصحيح تاعها les animaux, هذه بلاصتها هنا, les animaux vivent dans la forêt. يعيشوا في الغابة. Donc le bois est important pour construire les maisons, c'est vrai. Les arbres ne dégagent pas de l'oxygène, c'est faux. Les arbres dégagent de l'oxygène. La forêt donne des ordures, c'est faux. La forêt donne du bois. Les arbres donnent l'air frais, c'est vrai. Les animaux ne vivent pas dans la forêt, c'est faux. Les animaux vivent dans la forêt. En petit groupe, écris un texte pour compléter la fiche suivante. Comment protéger les arbres? Utilise la boîte à mots suivante. قال لك يعني تكونوا مجموعات صغيرة حتى تكتبوا texte, يعني راكم رايحين تكملوا هاد الملصق, يعني عفوا, تكملوا هاد la fiche, ماشي هاد la fiche, compléter la fiche suivante, هاد الملصق. Comment protéger les arbres? كيفاش نحمو الاشجار؟ Utilise la boîte à mots suivante. استعمل هاد la boîte à mots اللي مدوها لك. Incendie de forêt معناتها حريق تاع الغابات. Arroser يسقي, les feuilles الاوراق, nettoyer ينظف, les bois الحطب, les arbres الاشجار, planter يغرس, protéger يحمي, couper يقطع, les animaux الحيوانات, le feu النار. Donc راكم رايحين تكتبوا شغل هكا كيما نقولوا affiche هكا تكون صغيره, راكم رايحين تقولوا فيها كيفاش نحميو الاشجار تاعنا. Donc comment protéger les arbres, كيفاش نحميو الاشجار؟ قال لك suivante, comment protéger les arbres, هذا هو العنوان. انا درتها لكم صغيره. L'arbre est un être vivant. Il a une grande importance dans notre vie. C'est pour ça on doit le protéger. On doit planter des plantes pour obtenir des arbres futurs. Il ne faut pas couper les arbres car ils dégagent de l'oxygène. Il ne faut pas jeter les ordures dans les forêts. هذه هي كيفاش نحميو على الاشجار, حاجه سهله, des simples gestes ديروهم. يعني يلزم هذه كاع les citoyens يديروها, كاع المواطنين لازم يحميو الغابة, ماشي غير الغابة, يحميو كاع l'environnement, يحميو كاع المحيط تاعهم باش يعيشوا في parce que دوكا هذا لو كان مش نحمو المحيط تاعنا حيأثر في الكوكب تاعنا وراح نكونوا في خطر. Donc, comment protéger les arbres? L'arbre est un être vivant. الشجرة هو كائن حي. Il a une grande importance dans notre vie. عندها أهمية كبيرة في حياتنا. C'est pour ça on doit le protéger. على هذه لازم نحموها. On doit planter. كيفاش نحموها؟ عندكم هنا trois gestes. On doit planter des plantes pour obtenir des arbres futurs. لازم علينا نغرسوا نباتات باش نتحصلوا على اشجار في المستقبل, ماشي في هذا الجيل, في الجيل القادم. Il ne faut pas couper les arbres car elles dégagent de l'oxygène. ما لازمش علينا نقطعوا الاشجار parce que مدلنا الاكسجين. Il ne faut pas jeter les ordures dans les forêts. ما لازمش علينا نرموا الاوساخ, النفايات في الغابات. ان شاء الله تكونوا تلاميذ سنه الخامسه تبعتوا معايا, فهمتوا معايا خطوه بخطوه. نتلاقاو ان شاء الله في عدد جديد ومع السلامه.